Patumi chitini phayeng kora phorni karbilo charlia song atum pen sontrok akimang pen KSA atum Assam CM aphan karbianglong diseredeng alu ke pajirdam bangso phipu thot DPC ke KSA hemalong pinpur alu along ke jongduna lam the puthak pherangkia mai kangnipon pherangkia mai long karbilo charlia song tirikam dun mai phumoni ram teron pen ke pachini pona tengke bang adimalong ason methanga khai ke japon atum amen en pen thedung lo ke charlia dim la pen kaprek adimalong alang litum amen pen kithipi ason thak si karbianglong along kedo Diphu Medical College and Hospital along tami ru Semsonsing Ingti amen si earpon nangji lapen Semsonsing Ingti Medical College and Hospital pusi amen larthu nangji pusi kehang padu Diphu Medical College Karbianglong 2020 pasi academic year pangcheng no lasi KSA tum akimang ke lapu hello jen memorandum on tum ke top one ke Diphu Medical College alert no ke Semsonsing Ingti Medical College si amen larpon nangji pusi nili tum number 1 appointment nili tum demand pon athe kupi posi nili tum Diphu Medical College amen larpen Semsonsing Ingti Medical College amen lar nangji pu nili tum ketek damlong ke lapu hello Assam ro penakan thedung educational institutions lapen kaprek medical institution kaprek Assam ro along rialong to ulo lapen penakan educational medical institutions lapen kaprek thedung institution ta alang itum Assam long kachipaduk pik Assam long isi nongnam che thangklong a leaders lapen personality alang to pan amen panong pen si alang itum penakan institution kikindo lapen DMCH along puthoda kimi kecharli a courses BDS BHMS MD MSc nursing lapen kaprek kecharli awar site ame wanangji pusi ningji lapen DMCH along kaike tame barla porhut langget hepen kisung ka chetong nang pinnangan dolo lasi lahaya kisung tame sarkar ke japon ke thekidingatum langchari pamisi bangso kisung pen kapajok ponji aphan prabjin pensai dengnangji pusi ningji okay Diphu Medical College longke isiben akorsi khangchola lake MBBS akorsi khangponchola lasi non KSA pen akimang litum demand kontruke akimi a course that one two nangji pusi litum KSA pen demand pon example ke BTS lapen BHMS lapen BSc nursing lapen MD Doctor of Medicine to lahai a course lapen kaprek PG a course ta one nangji pusi nilitum KSA hoipen Assam government atuma phan demand ponlo lapen kedo bom se kilanga hem tami non ke thek damlong ating lepute ka heno asonsi dolo lasi prabjin pen ka heno dim an ke claim pon thuji aphanta pachini administration josi langdamlo polote Assam government tumsi angtonta employment puno staff of employment puno angtonta Assam government pensi nangchiraila lasi non litum Karbi Student Association tum ka demand pon thukela pulote grade 3 long employment ki pia japon ke Karbi Anglong Autonomous Council apansi pinangji pusi dilitum KSA tum demand pon thulo demand pon athe Jos Assam government Assam atumsi na control la pulote lake da Karbi Anglong along kito a youth tum puno kaprek ariso ejang tumta employment ke long so picture bangso pherangkia mai long KSA a kongchun bang ramsing tokpi pache thangchun bang kang thim ingti lapen claim bang atum chetong dun news report Karbinglong live